Ang tongtwtwi si nwng alka borok bai na. Ang bai relationship tongtwtwi si nwng oino borok bai na. Ao mwchang laikha. Tabuk norokno kwnwi bwchariwi photo kaisa bui mankhe teibo chakhamung. Chi, nini tomung ba ekdom swirokni slai phano se hamya ble. Nono mohai hinwi sawi mankhe swkangno nono ang ani bwkha riglak khamu. Nwng hai borokno ang bwkha rima slai, koborokno bwkha rimano hamkhamu. Nono ang aswk khe hamjago, ani bwkhani joto bebak nono mang se uansugo. Abo se nwng khe ano pheklap rio. Ani kubui bwkha riwi nono hamjakma, abo simino rio nwng ano pheklap. Tei kunu riya. Tei tamo khaina tongkho? Ano teibo da thwngna tongkho? Chi, akol kwrwi. Ta uansukdi nwng omo. Ang nwng bai thwngjaknai hinwi. Agi thwngjakha, thwngjakha, tabuk ang tei thwngjak manliya. Goodbye. Nini o motorma bai nwng kaham khe tongdi.